madzulo abwino alero loweruka ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Tauson Kamalata, koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Boma lati pokweza ntchito za chitetezo mdziko muno lipitiriza kuthandiza asilikali ankhondo a dziko lino ntchito zawo komanso miyoyo yawo. Bungwe lopanga magetsi la Electricity Generation Company Genco lati njira zosiyanasiyana zili mchimake zochepetsera vuto la kuthimathima kwa magetsi mdziko muno. Ndipo matupi a anthu awiri mwa 80 omwe anafa pa ngozi ya basi mdziko la Zimbabwe kumayambiriro a mwezi uno afika mdziko muno. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Boma lati pofuna kukweza ntchito za chitetezo mdziko muno lipitiriza kuthandiza asilikali ankhondo pa ntchito zawo komanso pa miyoyo yawo. Nduna ya zachitetezo a Feston Kaupa imayankhula izi pa sukulu ya asilikali ankhondo a dziko lino ya Malawi Armed Forces College MAFCO kusalima pamwambo opereka nyota kwa maofesala 15 omwe amaliza maphunziro awo. Charles Wahara wafika ndi ripoti. Akaupa anati boma lipitiriza kuthandiza asilikali ankhondo a dziko lino MDF m'magawo osiyanasiyana likamba kuti sangamangogwira ntchito za nkhondo zokha komanso akufunika mu ntchito za ulimi za ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso ntchito zachipatala. Nduna ya zachitetezoyi ilimbikitsa maofesala omwe amaliza maphunziro awo kuti akasunge ndi kusamala malamulo a dziko lino komanso kuteteza nzika za dziko lino ndi kugwira ntchito modzipereka. Malangizo pang'ono chifukwa chokuti tsopano apita ku maudindo akuluakulu. Wapempha kuti akakhale woonesa chitsanzo chabwino chifukwa sinyazo zimene zikagwire ntchito koma ndi ntchito imene iwo akagwire ndi asilikali akakhala kugwira nawo ntchito. Khalidwe labwino limaposa chuma, asakatengeke ndi kuti sapolandira nyota izi koma akapereke chitsanzo chabwino kwa asilikali amene akakhala kutani akuyang'anira konse kumene akakhala kuti akugwira ntchito. Kapita ku Navy, kapita ku Malawi Air Force, kapita ku Malawi Army, kapita ku Malawi National Service. Konseko iwo wasopano ndi anthu oti akakhala kusolera azinzawo. Pamene akakhala kusogolera azinzawo akaonese zitsanzo zabwino ngati asilikali akhalidwe, ngati asilikali ozindikira chimene akuchita pa ntchito yawo nthawi zonse. Ndipo mmawu ake Brigadier General Enoch Ntonya yemwe ndi mkulu wa Malawi Armed Forces College walangiza maofesala awo kuti akagwire ntchito motsatira upangiri ndi uphungu omwe alandira maphunziro awo. Pa usilikali china chilichonse chimagwa mbiri pa nkhani ya discipline. Kuchita zinthu kuyenerera mosatira malamulo amene akunena kuti panga chakuti panga chakuti. Andi pa usilikali ngati ku Malawi Defense Force timanenanso kuti kwambiri akakuza apasogolo chita chakuti uchite, akakuza kuti siya usiye. Ndiye discipline yo. Choncho china chilichonse chimene timapanga kandi kulamula kandi kupanga chani china chilichonse chimene timapanga cha ntchito yathu chimapangira kwambiri chilichonse chikugona kwambiri pa kuchita zinthu mosata malamulo. Maofesala awo andira maphunziro awo kwa miyezi 9 ndipo pakadali pano atumizidwa kuti akagwire ntchito zosiyanasiyana za MDF. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna yona zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi a Ben Phiri yalangiza mafumu kuti akhale patsogolo kuthana komanso kulengezesa zakuipa kofalitsa nkhani zabodza komanso kuipa kotengera malamulo m'manja. Poyankhula atakweza ufumu Sub-Traditional Authority Kasongo ku Phalombe kukhala Traditional Authority komanso kudzoza mfumu onga wakuchiradzulu, nduna yati nkhani zabodza zimasokoneza chitukuko ndi bata mdera kotero mafumu akhale patsogolo kuthana ndi mchitidwe otere. Tindi zambiri mu lipoti la Jeffrey Chinawa. Malingana ndi nduna yona zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi a Ben Phiri, ngati mafumu atagwira ntchito yawo moyenerera m'gawo limeneli nkhani zotengera malamulo m'manja zitha m'dziko muno. A Phiri alimbikitsa mafumu kuti azigwiritsa ntchito mikumano monga maliro ndi mikumano ina ya mdera kufalitsa uthenga wakuipa kufalitsa nkhani zabodza komanso kutengera lamulo m'manja. Polisi makhala kutali, achipatala makhala kutali, aboma makhala kutali. Amfumu ndi amene akhala ndi anthu kumudzi. Ndiye malamulo amanena kuti mfumu imene kudera kwake kulibe mtendere imene ya president angathe kuganizira
kuti ngati kubwere mtendere mwina achotse. Koma tikunena kuti mafumu athu alimbikitse zimene president ananipempha kunena kuti pakakhala maliro, pakakhala ukwati, pakakhala zosiyanasiyana mafumu alalike tendere. Ndicho linga kuti kudera kukhale mtendere. Kuphana mosaoneka bwino si cha nzeru. Utenga onama kapena misinformation ndi china chimene chikusokoneza mafumu aonetsetse kuti kudera kwawo oyambitsa zimenezo amtengere ku polisi mwachangu. Ndicho linga kuti mdera mukhale mtendere. Nayo mfumu yaikulu ya anthu amtundu wa Chiromwe mdziko muno Paramount Chief Kaduya alangiza mfumu yatsopanoyi kuti itumikire anthu ake mosakondera komanso molimbikira. Oyimirira banja la Akasongo a Friday Matope anathokoza mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kamba kokweza mfumuyi. Ifetu kunotu monga mwafusira anthu tialonjeza kuti zinthu zonse zimene zachitika kuno ifetu tiziyendesa bwino. Kufaniza ndi kumene tachokera pa grupu pa usabutie kumafika lero. Anthu kumafika kuti kukhala chochi lero ndiye kuti akhulupirira Akasongo kuti athakutisogolera. Ndipo kuti mwana hamaona kutukanidwa konse kuti tachokera. Tinasankhali nyamata ndithu koma lero akukulira muti akukulira momo. 1977 amene tinasankha amene. Ndikuti anthu achikhulupirira ifeso ambumba achikhulupirira so kuti munthu akutithandiza ndipo atithandiza kupita pasogolo. Komanso azigwira ntchito ndi boma momvera monga amene kwachokera ife. Mfumu ya Ndodo Kasongo yakhala ili Sub-Traditional Authority kwa zaka zoposa 10. Ndipo kulongedwa ufumu kwa Traditional Authority onga kukudza kusata imfa ya omwe anali pa mpandowu. Jeffrey Shinawa, MBC, Chiladzulu. Bungwe lopanga magetsi la Electricity Generation Company Genco lati njira zosiyanasiyana zili mchimake zolimbana ndi vuto la kuthimathima kwa magetsi mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Genco Avedelia Mluwira ayankhula izi pomwe akuluakulu a bungweli anakaonekera ku komiti yona momwe ntchito zaboma zikuyendera kuti adziwe momwe ntchito yopanga magetsi ikuyendera mdziko muno. Olive Phiri wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Atakaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yona momwe ntchito zaboma zikuyendera lachisanu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe lopanga magetsi la Genco Avedelia Mluwira anati dziko likukumana ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi kamba konena kuti anthu omwe akugwiritsa ntchito magetsi tsopano achuluka pomwe magetsi omwe amapanga akanali chimodzimodzi. Ofalitsa nkhani ku bungwe la Genco a Moses Kwaza anati pali ndondomeko za pompopompo zotenga nthawi pang'ono komanso zokhalitsa zomakuyika pofuna kuthana ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi. Akwaza anati mwa njira za pompopompo zomwe ayika ndi kukonza majenereta oyendera dizelo kuti athandizire kupanga magetsi. Kubwezeretsa madiesel generator amene sakugwira ntchito kuti ino ayambe kugwira ntchito. Vuto lalikulu lomwe takhala nalo ndi la kupeza ndalama zakunja kuti tigule ma spare parts. Zimene zatikhudza kwambiri ngati company kuti tikulephera kumagula ma spare parts chifukwa cha kuvuta kwa ndalama zakunja. Komano tatsimikizira komiti kuti ndi mapangiri wawo atithandizenso kuti mbali imene ikhale bwino. Polankhula takumana ndi akuluakulu akubungwe la Genco wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona momwe ntchito zaboma zikuyendera asamukawale anati komiti yawo yapeza kuti dziko likukumana ndi vutoli kamba konena kuti bungweli silikukwanitsa kupanga magetsi okwanira kamba ka anthu ogwiritsa ntchito omwe achuluka komanso kamba ka zipangizo zake zomwe akuti zakhalitsa. Akawale anati ndi okhudzidwa ndipo cholinga chawo ndi kuti vutoli lithe mu nthawi yochepa kuti anthu mdziko adzikhala ndi magetsi nthawi zonse. Akawale kenako anatsindika kufunika komapanga magetsi ochuluka kudzera mu njira zosiyanasiyana. Ndi chifukwa chake tikufunitsitsa kuti tigwire nawo ntchito a Genco komanso tigwire ntchito ndi aunduna kuti vuto limene lithe. Zina ndi zophweka kuti zisinthe zimangotekera kungolamula kuti sinthane kapangidwe ka zinthu izizi. Zina zifunika kusintha malamulo, zina pafunika ndalama zambiri. Koma chachikulu chimene tikufuna ndi chakuti magetsi azipezeka ambiri kuposa amene tikugwiritsira ntchito panakali panopa. Malinga ndi bungwe la Genco, bungwe lopereka magetsi la Eskom lalumikizitsa nyumba zopitirira 180,000 kudzera mu ntchito ya Malawi Electricity Access Program MEAP zomwe zathandiziranso anthu ogwiritsa ntchito magetsi kuchuluka. Olive Phiri, MBC, Lilongwe.
Komiti ya kunyumba ya malamulo yondoloza chuma cha boma yapempha makonsolo mdziko muno kuti adzipereka ntchito zina zomangamanga pansi pa chitukuko cha CDF ku bungwe la Malawi Housing Corporation MHC. Poyankhula pa msonkhano omwe komiti inali nayo ndi akuluakulu a bungweli wapampando wa komiti ya Steve Baba Malondera anati izi zithandizira kuchepetsa mavuto azachuma omwe bungweli likumana nawo. Themba Mwali wafika ndi ripoti. Bungwe la Malawi Housing Corporation lakhala likuvutika pa chuma kwa zaka zisanu ndi chimodzi zapitazo. Bungweli linapanga phindu komaliza mu chaka cha 2019, koma kuyambira mu 2020 bungweli lakhala lisa kupeza phindu. Mu zaka zisanu zapitazi bungweli lataya ndalama pafupifupi 6.5 billion kwacha, ndipo pali chiyembekezo choti bungweli lithanso kutaya 1.9 billion kwacha mu 2026. Bungweli lomwe katundu wake yense ndi wa 6 billion kwacha lili ndi ngongole pafupifupi 8 billion kwacha. Wapampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma a Steve Baba Malondera wati ndalama za CDF zatsopano zikhoza kukhala yankho ku mavuto omwe MHC ikukumana nawo ngati makonsolo angapereke zina mwa ntchito zawo zomangamanga ku MHC yomwe ili ndi ukadaulo woyenelera. CDF panopa yafika pa 5 billion. Mosafuna kuti ngati kukokana ndi anzathu amene amapanga zomangamanga. Chifukwa 5 billion pakuswesi panalibepo. Sikuti anthu tikunena kuti tikuwachoseratu enaja ayi azigwira ntchito zimene amayenera kugwira, koma ngati boma kodi anzathu aku local government amene ali eni yake oyang'anira CDF akupanga chani, ndi anzathu amene tikayerekeza aku lands akupanga chani kuti akumane pakati ndi kukambirana kuti kodi tikhoza kupanga motani kaya pa ntchito izina zizonse 100 mwina ntchito zokhalini zizipita ku Malawi Housing Corporation. Malawi Housing Corporation ili ndi ma offices pafupi dziko lonse lino la Malawi, ili ndi malo dziko lonse lino la Malawi. Kodi ndi chani chimene tingachite kuti tichithandize Malawi Housing Corporation osati kumangodikirira kutena kuti tipase ndrama amati bail out kuchokera ngati ku treasury, koma hand up imene tingayipase mochita kupanga plan nditi kuti muyipase ntchito igwire kuti ndrama zinazo ithandizikire kupereka ngakhale ngongole zawo. Mkulu wa bungwe la MHC Bob Chinkango wagwirizana ndi Amalondera kunena kuti iwo sakusowekera thandizo la ndalama koma kupatsidwa ntchito zoti agwire kupeza ndalama kudzera mu ntchitozo. Ntchito zomwe zikuchitika zaboma ndi zambiri, komanso mwina mukaenda mmaona kuti pali ntchito zina ma contractor anazithawa zambiri. Ndefe kubwera kwa aboma tapempha kuti ntchito zomwe anthu anazithawasi tipaseni titani tigwire, komanso ntchito zomwe zikubwera zinazi tipaseni. Pamene ma contractor ena amangoganiza profit, ife sitimagaza profit, ife timagaza kuti titukule chani dzikoli, chifukwa chomwe anatituma aboma ku parliament. Malawi Housing Act imanena kuti tukulani chani dziko, perekani affordable accommodation kwa anthu. So ma contractor ambiri amati akaona kuti kandrama kaena napanga valuation kawo kakutha amangothawa. Ife tikathawa tilowera kuti ife address yathu ndi chani Malawi Parliament, we are a government institution. So kubwera kwa aku nyumba ya malamulo kwatipasa chiyembekezo ndi chitsimikizo kuti all is not lost. Ntchito tigwira anditapempha kuti atipemphere kubomako kuti tintchito ting'ono tena azitikayirako. Bungwe la Malawi Housing Corporation lili ndi nyumba 6,422 mzigawo zonse za dziko lino. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Bungwe loona zamankhwala ophera tizilombo la Pesticides Control Board PCB lapempha komiti yoona zaulimi ya kunyumba ya malamulo kuti iwathandize kuti boma lonjezere ndalama zomwe limapereka ku bungweli kuti limange labu komanso ligule makina omwe angathandizire kumaononga mankhwala. Wapampando wa bungweli Dr. Victor Malopa anati izi zikufunika ndalama pafupifupi 30 million kwacha, ndipo mkulu wa bungweli a James Kaphale ati bungweli likulephera kuphunzitsa anthu zakuopsa kwa mankhwala chifukwa cha kuperewera kwa ndalama. Control Board ikufunika kuti ikhale ndi malo oyezera mankhwalawa, chifukwa sitinganene kuti mankhwalawa ndi abwinobwino ngati sitinayeze. Ndiye mdziko muno tifuna tikhale ndi malo oyezera timatchula kuti laboratory pakali pano tilibe.
ndoti tumagulisa ntchito anzathu kaya kunja tumatumiza mwina masample ku South Africa ndi zimene zikufunika ndalama zambiri zomwe nthawi zina zambiri timakhala tilibe. So pakufunika tikhale ndi labu komanso pakufunika kuti tikhale ndi malo oti tiziwotchera zinthu zoti sizikufunika kuti zigwiritse ntchito zomwe zalowa mdziko muno sizikuyenera kuti zigwiritsidwe ntchito bwinobwino. Ndi mankhwala omwe agwiritsidwa ntchito ndi alimi ndi mankhwala oyipa kwambiri, opsa kwambiri, amatha kuononga moyo wa munthu. Ndiye sitimangotaya olo kungoziwotcha mwa choncho. Ndiye pakufunika tikhale ndi malo ngati amenewo, koma pakali pano tikufufuza ndalama kuti tipange zinthu ngati zimenezonso. Zikuonekadi ngati choncho kuti tilibe manu chifukwa chokuti pakadali pano tikumana ndi zokhoma ziwiri zitatu. Chowawitsa kwambiri ndicho kuti ndalama zomwe timalandira kuchokera ku boma chifukwa choti boma limatipasako ndalama zoyendesera bungwe lathuli sizokwanira kwambiri kuti. Ndipo poyankhapo wapampando wa komiti yoona zaulimi ku nyumba ya malamulo Anthony Kamoto anati apita nalo dandauloli ku nyumba ya malamulo. Kunoko ife ngati agriculture and irrigation tinabwera kuchoka ku parliament kuzamvesesa chenicheni chimene anthu anzathu amagwira. We realize kunaya kuti anthu awawa ndofunikira pa ntchito ya ulimi, amapanga mankhwala oteteza mbewu komanso ziweto zathu. Ndiye tinafuna tibwere kuno kuti tizamvesese kuti chodi zikuyenda bwanji ndipo akugwira ntchito yotani. Ntchito akugwira ntchito yabwino, ndipo atifotokozera njira ndondomeko zimene iwo akufuna kusata kupita chitsogolo komanso mavuto amene akumana nawo. Mavuto amene tikuwaona as a committee choyambirira ndi kupezeka kwa mankhwala muchisawawa m'misika yathu. Aliyense angozuka ndi kuyambisa shopu kuti agrodira osaphunzitsidwa osapasidwa ulangizo uliwonse. Mukonera nkhanisi kuchokera kuno ku MBC tentionenso mitu yake. Boma lati pokweza ntchito za chitetezo mdziko muno lipitiriza kuthandiza asilikali ankhondo a dziko lino pa ntchito zawo komanso miyawo. Bungwe lopanga magetsi la Electricity Generation Company Genco lati njira zosiyanasiyana zili mchimake chipetsera vuto la kuthimathima kwa magetsi mdziko muno. Ndipo matuta anthu awiri mwa 80 omwe anafa pa ngozi ya basi mdziko la Zimbabwe kumayambiriro a mwezi uno afika mdziko muno. Okay, changu mama tizipita changu tieni. Chani sivini. Sha. Tieni. Kodile ntili kuti. Ndubwela ndingopita ku bank usida center ndubwela kokha. Tibise nawo. Ndingusaba masuku. Tiye tizipita. Kabanda mada. Titulize nawo ndrama. Mulisa ndiki kasha. Ilipo. Ya, kumene pokoma. Kwacha point ya Standard Bank yafika mdelalani. Pitani page ndo kwacha point kuti mutabe nukusungisa ndalama mu account mwanu. Quick cash ndi zina zambiri. Ku Select Financial Services timafewetsa moyo wa ino ogwira ntchito mboma ndi makampani ya boma. Tengani lero ngongole ya Flexi Facility yofika mpaka 10 million kwacha yobwezedwa miezi 72. Ubwino wa ngongole ya Flexi Facility ndi woti ndiyodalirika imavomerezedwa pasanathe maola 24 yokwanilisa zosowa zanu ndipo mutha kutenga kudzera palamya muli kunyumba poimba nambala ya ulere ya *384*20# ndiyo fewa mutha kuonjezera ngongole ya Flexi Facility mmene mungafunire.
ndi yophweka ngati munatenga kale sipafunikanso mapepala ena ndi ena ofunikira potenga ngongole. Tengani lero ngongole iyi ndi kulandira ndalama zanu pasanathe maola 24. Tumizani mawu oti flexi pa WhatsApp ku 0887 386 345. Tumizani please call me ku 0887 386 345. Kapena pitani ku ofesi ya Select yomwe muli nayo pafupi. Mwatanganidwa ndi ntchito? Musadzivutitse kudzandanda panzere ku maofesi athu, tikupezani kwanu konko. Select Financial Services, kukula limodzi. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Boma lati lakhazikitsa ndondomeko yotchedwa Adolescent Girls Empowerment Program yomwe cholinga chake ndikufuna kuchepetsa zosamwitsa zomwe zimakhudza maphunziro atsikana. Nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa mayi ndi abambo ana olumala ndi chisamaliro cha anthu mayi Mary Navicha anena izi mu mzinda wa Blantyre pa zochitika zokondwerera kuti skulu ya sekondari ya Our Lady of Wisdom yakwanitsa zaka 105 chikhazikitsireni. Simeon Shumba wafika ndi ripoti. Chichokereni chaka cha 1921 skulu ya atsikana ya Our Lady of Wisdom malinga ndi akuluakulu a sukuluyi yakhala ili yochilimika polimbikitsa maphunziro atsikana komanso kutukula mayi m'dziko muno. Ndipo polankhula pamwambo okondwerera sukuluyi kuti yatha zaka 105 chikhazikitsireni, nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi, ana olumala ndi chisamaliro cha anthu Mary Navicha ati boma likutsata ndondomeko zomwe mwazina ndizolimbikitsa atsikana kuti azimalizitsa maphunziro. Apa ndunayi yathokoza sukuluyi kamba kutengapo gawo pokweza ntchito za maphunziro m'dziko muno. Ndizoonadi ndakhala nawo pamwambo okonzekera chikondwerero chachikulu chimene skulu iyi ya Our Lady of Wisdom ikukwanisa zaka zokwanira 105 chikhazikitsidwireni. Ndipo skulu imene yasula atsikana athu ambiri, yaphunzitsa azimayi athu ambiri amene lero ndi nzika zodalirika m'dziko lino. Choncho mwambo umene ukhalapo pa 19 September mchaka chonchino, ndipo pamene tikukonzekera lero anali ndi tsiku lalikulu limene tonse tinakumana pamodzi anthu amene aphunzira pano, makolo ndi ana, kukonzekera kutolatola pang'ono kuti tithandizire mwambo umene ukhale wamtengo wapatali. Cholinga chawo chachikulu akufuna kugula basi komanso kukonza library ndi mavuto ena amene ali pa skulu pano. Choncho nduna wanga ndozipereka kuonesesa kuti atsikana akuyang'aniridwa bwino komanso akulandira maphunziro, ndipo palibe chotsamwisa china chilichonse. Chifukwa chake ndimayamikira Our Lady of Wisdom Secondary School chifukwa chogwira ntchito imonyaditsa nimodzipereka mu zaka zokwana 105. Mawu awo wapampando wa komiti ya makolo yoyendetsa sukuluyi Ignatius Banda ndi mmodzi wa ophunzira Claire Kuleti athokoza sukuluyi chifukwa cha masomphenya ake otukula maphunziro atsikana m'dziko muno. Lero tikupanga sonkhasonkha panopa muganize kuti skulu inayamba 1921 ndipo library inamangidwa 1921 ni yaying'ono. Ndiye tifuna timangira library makono chinanso tifuna tigule basi. So activity zochitika za lerozi zikutithandizira kukonzekera zochitika za mphamvu zimene zidzakhale pa 19 September kuti tigule zinthu zimenezi. Our target cholinga chathu ndikupeza ndalama yosachepera 200 million poyambira kuti tikwanitse zolinga zimenezi zogula basi komanso kumanga library. Kwa ifeyo ndi zinthu zosangalatsa kwambiri, ndithu zosangalatsa kwambiri. Skulu yoti yakhalapo zaka zonsezi kutulutsa anthu osiyanasiyana ndi sinthu chapafupi ndiye ndi zosangalatsa kwa ifeyonso. Olonga khale sima perfect kumatha kupanga zinthu zosiyanasiyana olonso ndi kukhulupiriraso ndi udindo pa skulu imeneyi ndi zosangalatsa kwambiri, sinthu chapafupi. Malinga ndi akuluakulu a sukuluyi
mwambo wina ukondwerera kuti sukulu iyi yatha zaka 105 udzachitika pa 19 september chaka chino. Simon Shumba, MPC, Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu mu unduna wa zaumoyo Hans Katingeza ati undunawu wachilimika pa ntchito yolimbana ndi matenda a fistula kudzera mu ndondomeko zomwe anazikhazikitsa zothana ndi matendawa. Iwo ayankhula izi ku Lilongwe pa mwambo wokumbukira tsiku lolimbana ndi matendawa. Matupi anthu awiri mwa 8 omwe anafa pa ngozi ya basi mdziko la Zimbabwe kumayambiriro a mwezi uno afika mdziko muno kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Ngoziyi inachitika ku dera la Limpopo ndipo anthu 8 anamwalira. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi wapereka uthenga wopepesa kwa manja ofedwa m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Basi ya Monorama yomwe inatenga anthu 58 kuchokera mdziko muno inachita ngozi ku South Africa, mabreki ake onse atasiya kugwira ntchito. Anthu 8 ndi omwe anamwalira pa ngozi ndipo ena 3 anagonekedwa mchipatala. Mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino a Justin Saidi yemwe adayimira President Professor Arthur Peter Mutharika pa mwambowu wapepesa mabanja awa kamba ka zovutazi. Ndi a president ndi chisoni komanso ali ndi kuwalimbikisa anthu kuti nthawi imene tili pa mavuto ngati oterewa tizikhalirana limodzi. Ngozi sipanganika imazachitika nthawi ina iliyonse. Choncho ndi bwino kuti nthawi imene ena agweredwa tikhale nawo pamodzi. Anthu mmene avutika kumalawi kuno a president chikhumbokhumbo chawo kuti boma likhale nawonso anthu pamodzi ndi kuwathandiza amene angathandizire kuti mwina apeze mpumulo. Ndipo oyimira namfedwa a Dickson Muhangu ayamikira boma kamba kuyima nawo limodzi pa nthawi ya mavutowa. A embassy South Africa anthu amene wa Mulungu adalitse. Anthu amene wa ndoti maziwa muzintchito anthu amati afolo koloko yakwana nthawi kuti tizipita ife tatikwanira. Koma anthu amene timakhala nawo pana usiku ndi tukhala kuona pamalo poti sikusayenera. Anthu amene atithandiza kwambiri komanso ndikuthokoza kwambiri kuti boma lisasiye kutigwira nzanja tikakhalira mzifundo ngati zimenezi. Ngozi yomwe inatenga miyoyo ya anthu 8 idachitika patatha masiku awiri chabe. Ngozi inanso itachitika mdziko la Zimbabwe komwe amalawi okwana 15 adamwalira. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Boma lati pokweza ntchito za chitetezo mdziko muno lipitiriza kuthandiza asilikali ankhondo a dziko lino pa ntchito zawo komanso miyoyo yawo. Bungwe lopanga magetsi la Electricity Generation Company Genco lati njira zosiyanasiyana zili mchimake zochepetsera vuto la kuthimathima kwa magetsi mdziko muno. Ndipo matupi anthu awiri mwa 8 omwe anafa pa ngozi ya basi mdziko la Zimbabwe kumayambiriro a mwezi uno afika mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercedes Zamawa ndi mzanga Dawson Kamalata tikukufunirani mathelo a Sabata opambana. Mwasala bwanji nonse madzulo ano yafika nthawi